Kurde, balans... Mocniej mnie nakręć, no. Dawno, dawno temu, w pięknym dawno temu w Gdańsku śliczna Hildegarda skończyła właśnie 14 lat. Zaniepokojona tym matka kupiła jej na urodziny prezent. Skromną, płócienną sukienkę za kostki. Szpulkę nici z igłą. Funt krochmalu w proszku i bajki braci Grimm. Meine liebe Mutti, Donnerwetter, po co mi krochmal? Hilda, wolę, żebyś całe życie chodziła w jednej sukience, pocarowanej, nakrochmalonej, niż zeszła na złą drogę. Meine liebe Mutti, już przestań mnie tak karmić dobrucią i troską, bo diabeł się o mnie upomni. Ja wiem, on umie odezwać się, pokazać w kwiatach dobra, pod postacią Krasnala czy Tomcia Palucha i nie ma takiej dziewczyny, co go nie posłucha. Ale było dobrze? Bardzo dobrze.